Tuni-in ah Pasian kammal khat pei pulak theih dingah hun manpha hong pia i biak Topa Pasian min ka phat hi. Topa in minthanna pahtawinate tang tawntung ta hen. Tuni-in ah i lungdam huai i sa mahmah a, Pasian kammal kikum thei kik dingah Topa in hun manpha hong pia in ah, cidamna hong pia in, hih bang hun hoih hong piak manin ah lungdam huai ka sa a, tuni-a Pasian kammal i holim cianga hong ngaihsak a, thute hong ciaptehsakte tungah zong i Topa Jesu Khrist minin ah lungdam kong ko a, ka khut, na khut taklam sia dawh kong len hi. I Topa Pasian in ah note thupha hong pia henla, ama zat semsem ding le ama thu a nungta dingin Topa Pasian in note hong makaih ta hen. Tuni-in ah i Lai Siangtho sungah i et ciangin ah a ut a, a gen ut huai lo, ahih hang lah poimawh mahmah tuni-in ah thu gen nuam a, tua pen ahih leh, Mangte in ah, a Mikangte in ah suicide ci-in ah, amah le amah kithat, amah le amah nuntakna, mi khat nuntakna, amah le amah mi thah hi lo in ah, amah le amah nuntakna kila, kithat, tua thu gen nuam hi hang. Bang hang hiam cih leh hih thu a gen hak mahmah hi a, ahih hangin ah dawimangpa Satan in ah i gamah na nak sep lo ahih manin ah tuni-in ah i theihsa hi leh zong thei thakthak leng ah a lauhuai dan cih tuni-in ah gen nuam hi hang. Hih tawh kisai in ah i Lai Siangtho pansan dingin ah Johan a lian 10, Gospel John chapter 10 verse 10. Johan bung 10 tang 10na ah, gutate pen a gu ding, a that ding le a siasak ding bekin hong pai hi. Kei ka hih leh tuute a nungta maimai bek hi loin nuntakna cingtak a neih theih nadingun a hong pai ka hi hi. Gutapa in ah gu ding, that ding, susia dingin ah hong pai ahi a, kei ka hih leh a cih ciang, kei a cipa pen Jesu Khrist ahi a, Jesu kammal ahi a, ka tuute in ah, ka belamte in ah a nungta maimai bek hi lo in ah nuntakna cingtak a pia dingin ah, a ngahsak dingin hong pai hi, ci-in ah Jesu Khrist in gen hi. Hih lai munah guta cih ciang kua hiam cih leh Satan hi in ah, Satan nasep ahi a, sihna, kithahna, Satan a pen gu ding, that ding, susia ding, ama bawlnop hi teng hi. Ama i lungtup pen zong hi teng hi. Tua ahih man tuni-in ah khangno tampite nuntakna haksatna hangin ah lungkham in ah si mi tampi tak kiom ta hi. Tua hi in ah hih dawimangpa nasepna pen i gamah hong tungto zel, hong tungto zel in ah, hih Lai Siangtho ah i et tak ciangin ah zong mun tam lo khat ah na om in ah, ahi hangin tua mun tam lote lakah mi nih tungtawn in ah hih thu gen nuam hi hang. A masa in ah Saul i nuntakna tungtawn in ah gen nuam hi hang. Tua tawh kisai in ah Samuel masa, First Samuel bung 31 tang 4. Samuel masa lian 31 neu 4na ah, tua ciangin Saul in a galhiam puapa kiangah, hih dawi bia mite hong pai-in kei hong dawn let in hong mawlpih kha ding ahih manin, amau a namsau dok, na namsau dok inla, tua tawh hong dawt lecin, hong dawt letin, a ci hi. Ahi hangin a galhiam puapa in hih ngam lo hi. Bang hang hiam cih leh amah lau mahmah hi. Tua ahih ciangin Saul in ama namsau la-in tua tungah puk hi. Hih lai-ah Saul a sihna thu i mu a, Saul in ah a galhiam puapa kiangah, hih dawi bia mite in ah kei hong that nuam in ah, a ut dandan hong bawl in ah, hong sisak ding, hong mawlpih ding uh, hong dawn ding man tua sangin ah hihte khut sungah ka sih sangin ah nangmah mai na tu-in hong that mai in, ci-in ah a galhiam puapa kiangah gen hi. A gen tak ciang a galhiam puapa lau mahmah in ah bawl ngam lo in ah, Saul zong gal a namsau, a temsau ci-in ah le phut in ah, tua tungah hih ci-in kingam suk in ah hong si hi ci. Hih lai-ah bang thu mu hiam cih leh, bang hanga Saul pen amah le amah kithat hiam? A galte in, dawibiate in, a thah ding sangin ah amah le amah kithat zaw neng ci-in ah tuate thah ding veve ci-in ah ut lo in ah lau in ah amah le amah kithat zaw hi. I Khristian nuntakna sungah hih bang mi tampi tak ki-om hi. Pawlkhatte leiba thangba hangin ah mite hong man ding a, hih zah lawmlawm den ciang a hong that ding ahi, ka galten that ding ahi, ka leibate in hong that ding ahi ci-in lunggim in ah, lungkham in ah, a leiba hangin ah lunggim in amah le amah kithat in ah a si a gui awk pawlkhat om hi. Pawlkhatte leuleu ka lawmngaihnu in ngai nawn lo, a lawmngaihpa in khen, a lawmngaihnu in khen, tua ban ah lungkhamna sa in ah a lungsim paikhial in ah, ka nuntakna nuntak man nawn kei ei ci-in ah a kigui awk, a kikhailum pawl om thei hi. Pawlkhatte leuleu ah mi pha lo, mi pha kisa lo in ah, mi dinmun en tak ciangin ah mi pha kisa lo in ah, zawng kisa, genthei kisa in ah, hih leitung ka nuntak man om kei ci-in ah amah le amah kithat in ah a si zong om hi. A case tuamtuam hi ding hi. Bangteng hi leh hih lai-a Saul pen ka galte in hong thah ma in ah keimah le keimah ka kithat ding ci-in ah a temsau tungah hong lumsuk in ah hong kidawt hi. A galte a that zong hi nai lo hi. Ahi hangin a galte thah sang ci hi. Tuni-in Khristian nuntakna sungah Khristian Pasian tate kihi napi in ah i gal ahi, hong galbawl ahi, hong nusia i lawmngaihnu, lawmngaihpa hang peuh a ei le ei kithah sawm mawk, kithat mawk. Ahih kei leh i gal hi, leiba thangba hanga lungkhamna hanga tuate hangin ah, a tuate in bangmah hong cih nai lo napi in ah ei le ei kithat mawk in ah si cih bang. Pawlkhatte leuleu mi dinmun eng in ah amah nuntakna ki-et tak ciangin ah bangmah kisa lo ahih manin ah tua kiniamkhiatna, ahih kei leh depression, amah a kingaihneuna, mi pha lo kisaknate in ah amah nuntakna lungsim luah ahih manin ah mi in a thah ma in ah, tuate in ah tua lungkhamna in a buaisak ma in ah amah le amah kithat pawl om hi. Tampi case tuamtuam, a pasal hangin, a zi hangin ah lungkham lua in ah, a tate hang, a nu a pa hangin ah lungkham lua in ah amah le amah kithat tampi ki-om thei hi. Tuni-in ah i Topa Jesu Khrist muang takpi leng, ama tung kinga takpi leng, i Topa Pasian in ah, i Topa Jesu Khrist in ah dawimangpa pen gu ding, that ding, susia ding hong pai hi. Kei ka hih leh ka tuute in ah, ka belamte in nuntakna ngah in, nuntakna dimtak a ngah dingin kong pai hi ci hi. Tuni na nuntakna sung hih bang lungsim om tak ciangin ah Topa in nang ompih nuam in ah, dawimangpa in hong that nuam in, sihnopna lungsim, ahih kei leh i khainopna lungsim hong piak laitakin i Topa Jesu Khrist mahmah in zong nuntakna dim hong pia nuam in ah, tua na haksatnate pan hong suaktasak nuam in, tua na buainate pan hong suaktasak nuam in, tua na leibate pan hong suaktasak nuam in, tua ngaihzawng nu ngaihzawng pa in ah hong it lohna pan ah a dang hong pia nuam in ah, a hoih zong pia nuam in ah, a pil a siam zong pia nuam in ah, tua bangin haksatna na tuah laitakin ngaihsun lecin i Topa in nang a dingin ah lampi hoih hong gelsak nuam hi. Hia Saul in ah a galte khut sungah a sih sangin amah le amah kithat hi. Tuni-in zong na nuntakna Pasian hong piak hi a, huang muam Pasian hi a, na nuntakna nang a hi lo ahih manin ah, nang le nang na kilak tak ciangin ah, na nuntakna na kilak tak ciang mithat na hi. Tua hi pen lauhuai mahmah hi. Tua ahih manin ah hih haksatnate in hong that nai lopi, hih buainate in hong that nai lopi, hih lungkhamnate in ah hong na ngawngtan nai lopi, hong that nai lopi, hong kaplum nai lopi in ah, ama nang le nang na kithah pen hih Samuel sunga Saul kithah dan hong suak ta hi. Lauhuai mahmah hi. Tua ahih manin tuni in ah i Topa Jesu zia ngakin amah nuntak tawntungna hong pia nuam bek tham lo in ah, kha gupkhiatna hong piak banah i taksa mahmah zong nuamsa ding, suakta ding, thupha sang ding, lungnuam dingin Topa in hong deihte i hi hi. Tua ahih manin na gal ahi sum le pai haksatna, na gal ahi na lawmnu na lawmpa i hong khenna, na gal ahi na tate hanga lungkhamna, khamthei guithei kidiahna, na pasal hangin, na zi hangin, tua na galte in ah hong that sawmin hong um cih mah leh nang le nang kithat kei in, Jesu Khrist zuan in, aman nang honkhia ding a, aman nuntakna a dim hong pia nuam hi. Tunin phawk ni. A nihna ah Judah Iskariot kigui awkna i mu a, Mate 27 tang 5-na ah Judah pen, Judah Iskariot pen Jesu Khrist a lehhekpa pen bel amah le amah hong kithat mawk hi. Matthai bung 27 a neu 5-na i sim ciangin ah, tua ciangin amah in biakinn sungah a ngun pekte lawnin paikhia a, amah le amah, amah mah a gui awk hi. Biakinn sungah a ngun pekte, tua sum dangka a ngahte pen, Jesu a zuakna dangka pen kisik mahmah ahih manin ah biakinn sungah pai in ah lawn in ah, tua ciang paikhia in ah sing tungah amah le amah kigui awk hi ci. Sum le pai deihtak luatna hangin ah, met nuamsia lua in ah, lunggulhna sang lua in ah, hih Judas Iskariot bangin ah mi tampi haksatna sungah a om, a sumbawlna bawl nuam siamsiam, tam ngah nuam siamsiam, a tawpna ah a lehlamah dawimangpa na sem in hong suptak ciangin, hong haksat ciangin ah, amah le amah nuntak ngap nawn lo in ah a si nuam a si tampi om hi. Pawlkhatte sum le pai a baihsa, a baih a ngah ding lunggulh in ah, laithai kikap, phe kikap, ahih kei leh banga sum kitah in ah tuamtuam in ah sum le pai zongin, inn le lo bei in ah, inn le lote nei nawn loin, tua panin koici ngah kik ding ci in ah hong kipan in ah, a innte bandai in ah, ahih kei leh gamte bandai in ah, gante, a gamte piakhia in, tua ciang nei zo nawn lo, tua teng tawh hong om ciang ah hong sum lai in ah bangmah nei nawn lo in ah, leitung ka nuntakna, nuntak tak keng ci in ah amah le amah kithat zong pawlkhat om kha ding hi. Tua ahih manin Judas Iskariot in sum le pai a deih luat manin ah Jesu Khrist hong lehhek kha a, sum tawh hong zuak kha ahih manin ah a nuntakna hong kiphawk tak ciangin ah kigui awk in si hi. Acts chapter 1 verse 18, Sawltak lian 1 neu 18, bung 1 18-na ah Nasepte ah, tua kigui awkna panin ah a khau in hoh nawn lo in ah, kesukin a gilpi tatkham hi. A gilzang lawt in ah a gilpi tatkham in ah, hih Judas Iskariot pen hong si hi. Sihna mulkimhuai tak hong tuak hi. Tua ahih manin tuni in ah hih Judas Iskariot nuntakna i et tak ciangin ah, Luka a lian 22 a neu 3-na bang i sim tak ciangin ah, hih Judas Iskariot sungah Satan hong lut tak ciangin ah, amah le amah kigui awk ngam a si ngam hi ci-in ah i Lai Siangtho in ah hong gen hi. Luka lian 22 a neu 3-na, tua ciangin 12-te sung panin Iskariot tapa Judah sungah Satan hong lut hi. Ama sungah Satan hong lut tak ciangin ah, Satan a lut ahih manin ah, tua gu ding, that ding, susia ding a cipa pen ama sungah om ta ciangin ah, Jesu pen hong man ngam mawk, hong hek ngam mawk, hong zuak ngam mawk ta hi. Lauhuai mahmah hi, sanggam le pate. Tua hi in ah i Lai Siangtho in bang na ci hiam cih leh, hih bang mite pen Matthai a lian 26, Mate a lian 26-na ah bang na gen hiam cih ciangin ah, a neu 24-na ah, mihing tapa ahih leh Lai Siangtho sungah a kigelhsa mah bangin a si ding ahi hi. Ahi zongin mihing tapa a lehhekpa in gimna thuak ding hi. Tua mipa pen a piang vet lo hi leh ama ading hoihzaw ding hi, a ci hi. Hih Judas Iskariot, Jesu a lehhekpa pen, mihing tapa a lehhekpa pen gimna thuak ding hi, ci khat. A nihna, a piang vet lo hi leh, a nu sung pan a suak lo hi leh, ama adingin ah hoihzaw ding hi, ci hi. A cih ciangin ah, a cihnopna Jesu in, hih pa pen bel a nu sung pan piang kei, hell sung tung lo ding a, gimna lianpi thuak lo ding, hell sunga gimna, tawntunga meilipi thuak lo ding ahih manin ah, a nu sung pan piangdah phet le maw, ama ding hoih zaw ding hi a, na ci hi. Tuni in ute naute, thakhat thu a hell sunga, meiphualpi sunga, a sa laka kikhul a, a tawntung awng awng dinga na ut a na tun baih nop le bel, na nuntakna pen nang le nang na kilak pen bel tun baihna lampi hi. Hih Judas Iskariot in ah a hinna, a nuntakna amah le amah kithat in ah, Jesu hong lehkha hekha ahih manin ah, tua banga Satan lut tak ciangin amah le amah kithat in, tua a lut Satan tawh sikhawm in hell sungah a pai hong hi ta hi. Tua ahih man tuni in nuntak tawntungna pen Pasian hong piak hi a, vangam pen Pasian bawl hi a, mite a dingin. Ahi hang Satan in tua lai tun ding phal lo in ah hell sung tun sawmsak se teitei hi. Tu hun ciangin ah Jesu Khrist um lo, up lohna bek hi lo in ah, tua up lohna te pen a nep te hong ta in ah, bangmah hong hi nawn lo in ah, guihtheih khamtheih sungah naupangte, khangnote lutsan tua pan a sihnopna hong om hi. Tua ahih man tuni in ah hih lai-ah i Lai Siangtho sim mah bangin, gutapa pen gu ding, that ding, susia ding a hong pai hi a, kei ka hih leh ka tuute in ah hinna ngah in ah, hinna dimtak a pia dingin kong pai ahi, a cih mah bangin, tuni in Saul bangin a nuntakna sungah na gal ahi zawnna haksatna, na gal ahi nang it lo khat, nang hong taisan khat hangin, na gal ahi kiningtelna le mi phak zawh loh kisakna hanga sihnopnate hong tun tak ciangin ah, tuate pen kithatsak kei inla, tuate pen, tuate hong bawlsiat ma nang le nang kibawlsia kei in. A hangin tua hong tun ma, na galte hong tun ma nang le nang kisiansuan, Topa kiang zuan le cin nuntak tawntungna, a dim nuntakna hong pia nuam Jesu Khrist in nang honkhia ding hi. Halleluiah. Tua ahih man pawlkhat in ah a lawm ngaihten ngaih nawn loh tak ciang kiningtel in ah, khasia in ah, nasa in ah, a kikui-awk bang om thei a, Topa in a hoih zawng pia nuam ahih manin ah, tua na ki-itpih, na ki-itpih pa, na ki-itpih nu pen a kihemkhia hi lel hi. Topa in gualzawhna, hamphatna hong pia nuam ahih manin ah a zawng pak hi teh. Topa in ah mi pha lo dinga, mite tungah leng ding in hong deih manin ah haksatna, mi phak lohna, mi phak lo kisakna na lungsim sungah hong om hi. Topa in na leibatte hong loh nop lai, hong lohsak nop laitakin leiba nei in lungkham bangbang in ah ken thei in na om kha ding hi. Tua hun ciangin van gik pua gim mi khempeuhte aw, ka kiang pai un, tawldamna kong pia ding hi, a cipa Jesu Khrist zuat ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Topa in minthanna tang ta hen. Tua ahih man hih Judas Iskariot sungah Satan hong lut tak ciangin ah Jesu le heh ngam in ah, bek tham lo in ah kigui awk in ah a gilpi tat kham in ah hong si hi. Tua bangin ah Jesu in bang ci lai a, hih pa pen gimna a thuak ding a, a nu sung pan a piang vet lo leh hoih zaw ding hi. Na pianthak loh sangin ah pian vet loh hoih zaw hi. Johan a lian 3 a neu 3-na, neu 5-na. Tua ahih manin ah pianthak loh sangin ah, vangam tung lo ding sangin ah, hell sung tung ding sangin ah piang vet kei leng manpha zaw hi, cihna hi. Tuni in sanggam u le naute, tua zahta in ah na nuntakna si nuamin lungkhamin na om kha hia? Tua pen dawimangpa nasepna hi aw. Dawimangpa hong khemna hi aw. Numei khat kigui awk dingin ah khaute a room sungah a khih ta a, a nuten theih man ah thakhat a a delh uh tak ciangin ah na kikhih man lo in ah suak ta hi. Siansuan a thumna kineihsak in ah a lungsim hong sian tak ciangin ah bang gen hiam cih leh, den in ah khaugui ka muh ciangin ah hih khau tawh kikhih in ah kikhai kinggeng leng sisuk leng nuam ding hi cih ka lungsim ah ngam mahmah ahih manin ah a na khih ka hi ci. Satan in i mit hong bum tak ciangin ah sih ding khawng, ei le ei kithah ding khawng ngapsak in ah, hong mutsak in ah lunggulhna hong neisak thei mawk hi. Tuni in ute naute, na galte in hong thah ma in Saul bangin ah nang le nang kithat nuam kha mai thei teh. Hi leh zong na galte hong tun ma in Jesu Khrist sam inla, Jesu Khrist kiang zuan lecin Topa in hong veng ding a, na galte tung gualzawhna pia ding hi. Sum le pai deih lua in ah mi khat nuntakna siasak mai thei. Tua tungtawn haksatna a tuak minu mipa na hi mai thei. Ahi zongin i Topa Khrist kiang zuan in ah, kisik in ah, ama kiang zuan in ah, ama kiang pai lecin aman nuntak tawntungna hong pia ding hi. Ahi zongin ah tua lam phawk lo in nang le nang na kithah a, nang le nang suicide na kibawl le bel kintakin ah hell sung tung ding, kintakin ah hell sung tun nading nang a dinga lampi a bawl na hi hi. Judas Iscariot na a si hun lopi zong hi kha mai thei hi. Jesu hong lehhek tak ciangin a gilpi kitam in hong sih takteh a sunga lut dawimangpa tawh hell sungah paikhawm hi ci-in ah i Lai Siangtho ah gimna thuak ding pa, na nu sung pan piang kei vet lecin maw ci-in ah Jesu in a gen ngeungeu hi. Tuni-in ute naute, dawimangpa gam sungah a tawntunga meikuang sungah a tung dingin i kideih kei a, Topa kiang, Topa omna vantung gam Jerusalem nopna ah Pasian pahtawi-in ama min phat dingin i kizawn hi. Tua dingin ah Jesu Khrist in keimah in nuntakna cingtak, vangam tung ding hi lo, leitungah zong nopsa dingin ah nopsakna pia dingin kong pai ahi a cih mah bangin, na mai-ah sihnopna Satan, hong that nuam Satan dinga na langkhatah Jesu Khrist nuntak tawntungna hong pia nuam le hauhsakna lungnopna hong pia nuam Jesu Khrist ding hi. Kua koi zaw na teel hiam? Hih bang lungsimah kiningtel na lungsim hong om tak ciangin ah a hoih lo lam sawm kenla, Topa Jesu Khrist kiang zuanin nuntak tawntungna hong pia ding. Hih leitung mahmah zong hauhsakna hong pia ding. Na galte khut sung pan na suahtak theih nadinga, na haksatna pan na suahtak theih nadinga thupha hong pia nuam i Topa Khrist Jesu kiang zuanin ah, Matthai bung 28, Matthai bung 11 tang 28na ah, van gik pua gim mi khempeuh aw, ka kiangah hong pai, tawldamna hong pia ding a ci Jesu in ah, na tawl hong damsak dinga, nuntak tawntungna hong pia dinga, tawldamna hong pia lai ding hi. Tuni-in hell sung tun pahna, meidil sung a tawntung kipek pah a i om nading mun Satan in ah vai hong hawmsak laitakin ah, tuate nusia in ah i Topa Jesu Khrist tawh kituah in, tua bangah kiningtel hun le kingaihsiat hun le thawmhau hun ciangin leitung lamah tai lo in ah, Topa Jesu Khrist kiangah tai a, ama kiangah kipumpiak a, hih sihvatna, kithahna tawh a kipelh ding Topa in thupha hong pia hen. Bang hang hiam cih leh na nuntakna pen nang a hi lo in ah Pasian a hi. Nuntakna hong kawm Pasian hi. Nang tungah, nang khut sungah na nuntakna pen nang le nang a si ding Topa in hong phal lo a, kul a si hun ciangin ah, aman leitungah hih tan zang hen a cih ciangin na nuntakna hong la ding hi bek hi. Tua bangah nang le nang na nuntakna kilak tak ciangin ah Pasian deih lo hi. Tualthat suak a, First John bung 3 tang 15, John masa a lian 3 neu 15, mi thatte vangam tung lo ding hi a cihna nang na mai-ah om pah hi. Tua ahih man tuni-in haksatna i tuah ciang Jesu Khrist kiang zuan in ah, ama deihna bangah nungta a, ei le i nuntakna kingaihtuah lo, Pasian hong tankhia Jesu Khrist a hinna hong pia Jesu Khrist ngaihsun in ah, ama kiang lamtai a, hih dawimangpa hong thaksiatna pan ah a suakta dingin ah, mimal kim ciat le hih bang ngaihsutna nei kha khangnote le kuakua i om le Topa in hih pan hong suaktasak kei dingin tuni-in ah i Topa Jesu Khrist minin hih kammalte tungtawnin a thakin ah thupha kipia kong zawn hi. Topa in thupha hong pia hen. Amen.